Фарн уӕм бадзурӕд хорз адӕм, ӕмӕ уӕ абоны хорзӕх уӕд. Фӕнды мӕ бакӕсын не мзӕххон Пагӕты Аслӕнбег ирон чызгыл цы ӕмдзӕвгӕ ныффыста, уый. Ирон чызг. Сӕумӕцъыккӕй цъылын къухы. Фыццаг ӕмбал сӕуӕхсидӕн. Хур йӕ тынтӕ чызгыл тухы. Цин кӕны йӕ рӕсугъд митыл. Ӕфснайы йӕ хуыссӕн уаты. Иту ӕвӕрд хӕдӕттыл. Алы куыстмӕ нӕ зӕрватыкк рӕвдз ӕвналы, у цӕттӕ. Дидинӕг йӕ къухӕй нуазы, чызгӕн арфӕтӕ кӕны, мӕй йӕм худы, арвӕй уарзы. Ӕвзӕр мондагӕй мӕлы. Лӕппумӕ йӕм нӕй уӕлдай каст, фыдмӕ не змӕлы ӕрфыг. Мады сӕныкк, уарзтӕй буц хаст, йӕ номыл нӕ бады рыг. Цӕст нӕ ары ацы чызджы хорз миниуджыты кӕрон. Нӕй йын бафсӕдӕн йӕ хуызӕй, уымӕн ӕмӕ у ирон. Хохы сӕрты ракастис къуырисӕр. Иры сӕртыл ахаста йӕ цӕст. Дыууӕ хъусы бацыдысты дисы. Дымгӕйӕн йӕ зарджытыл фӕхӕст. Дӕттӕ йӕм хъырнынц фӕлмӕн сыр-сырӕй. Хъӕды нӕуытӕ рӕвдауынц уд. Цины хъӕр къуырисӕрӕн йӕ хъуырӕй. Кӕм нӕ айхъуыст, ахӕм ран нӕ уыд. Йӕ иубонон къахдзӕфтыл ӕрсиры. Федта хур къуырисӕрӕн йӕ зылд. Суанг ӕхсӕвмӕ кафт фӕцыдис Иры, ӕхсӕвы йӕ фӕдыл дыццӕг фӕзынд. Зилы дыццӕг Ирыстоны къуымты, ауад хӕхтыл ӕмӕ дӕттыл рӕвдзӕй. Ахъазыди уыгӕрдӕнты, хуымты, не фсӕды йӕ зӕрдӕ Иры ӕрдзӕй. Хосгӕрдӕджы зарджытӕм фӕхъуыста, кӕрдӕджытыл ахафта йӕ рус, цъитидӕттӕ адджинаг фӕнызта, афӕллад ӕмӕ фӕхъус. Раджы заман ӕртыццӕг нӕ уарзта фсымӕртӕн сӕ фӕдыл зӕххыл зилын. Ӕнӕбары йӕ къахдзӕфтӕ барста, цалынмӕ нӕ амбылдысты Ирыл. Ныр ӕм бакӕс, уӕд йӕ уды уалдзӕг, сырддонцъиуӕн йӕ хуыздӕр ӕмбал. Зивӕг ӕртыццӕджы риу бандзыг ӕмӕ дзы ӕрзади цины бал. Раирд кодтой сӕуӕхсиды тынтӕ. Ирыл амбылд цыппӕрӕмы къах. Аныхӕстис Иры ахуырст фынтыл, къуырийӕн йӕ астӕуккаг хахх. Сӕлфынӕг уӕларвӕй уайы зӕххыл. Ӕгуыст бадын адӕмӕн ӕфсон. Мигъы дон йӕ уӕхсчытыл фӕтӕхы, Найы цыппӕрӕмӕн йӕ фӕсон. Къӕдзӕхтимӕ бирӕ уарзы хъазын, Фӕлӕ та фӕлидзы боны рухс, Хсӕвӕн та йӕ фӕстаг сахат разынд, Ӕмӕ та цыппӕрӕм дӕр ныхъхъус. Раивта цыппӕрӕмы йӕ хӕстӕг, Дымгӕ йемӕ майрӕмбон хӕссы. Бӕлӕстӕн ӕрнымадта сӕ фӕрстӕ, Сыфтӕрӕй зӕххыл йӕ ном фыссы. Азгъордта Ирыстонӕн йӕ уынгтыл, Дымгӕимӕ кӕрдӕгыл фӕхъазыд. Ӕхсӕвы амбӕлд Иры пырх мӕсгуытыл, ӕмӕ уым йӕхи ӕруагъта базыл. Фыццаг тынимӕ ӕрбакаст сабат, сивӕггӕнгӕ аивӕзта цӕнгтӕ. Пъырыстыфӕй хохы цъуппыл рабадт, фыссы Ирӕн поэзион рӕнхъытӕ. Зӕххы зӕдтӕн арфӕтӕ фӕкодта, Уӕлӕрвтӕм фӕхаста Иры зарӕг. Бузныгтӕ фӕкодта арвы цотӕн, Йемӕ йӕ фӕхуыдта рӕстӕг барӕг. Арв фӕрухс. Нӕ хӕхты сӕрмӕ рабон. Раивта йӕ хистӕр ӕфсымӕрты, уӕлӕрвты кӕстӕр хъӕбул Хуыцаубон. Ралӕууыдис Ирыстоны кӕрты. Банымадта къуырийы фӕллӕйттӕ. Алы фсымӕр сарӕзта йӕ куыст. Фыдӕбӕттӕ балӕвӕрдта мӕйтӕм. Тар къӕдзӕхӕй ӕхсӕвы ӕрхуыст. Фӕстаг салам радта Иры хъӕуӕн. Йе фсымӕртӕм бакуыстӕн ӕвдисӕн. Къуырийӕн ӕрӕвӕрдта йӕ кӕрон. Хохы бынмӕ бахъуызыд къуырисӕр. Афӕдзы цот. Афӕдз ын уыдис 12 фырты. Иу дзы иннӕйы хуызӕн нӕ разынд. Кӕцы дзы уыд бур ӕмӕ дзыгъуыртӕ, кӕцы та дзы тъыфылтимӕ хъазыд. Зымӕгон гырцотӕн се рдхорд уазал. Уалдзыгӕттӕн дард хъуысы сӕ зард. Сӕрдыгӕттӕ саухил ӕмӕ хъазаг, фӕззыгӕттӕ фӕлмӕн ӕмӕ нкъард. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ халас уарзынц ихтӕ ӕмӕ мит. Урс дзыккуйӕ йедзаг мӕйты сыртӕ домы зӕрдӕ уазӕлтты ӕхсин. Иннӕ ӕртӕ уалдзӕджы лымӕнтӕ хуры тынӕй райхъал кӕнынц зӕхх. Райрӕзынц сӕ зарджытӕм цъӕх нӕутӕ, бахуды сӕм дунейы уӕрӕх. Сӕрдыгон дӕтты гыбар-гыбурмӕ ӕнӕрлӕугӕ кусынц ӕртӕ мӕйы. Ӕрттывтытӕ калгӕ худынц хурмӕ. Сызгъӕрин рӕстӕджы бон фӕвӕййы. Ӕмӕ фӕззыгон сыфтӕрты буртӕй ӕнкъард мӕйтӕ дымгӕимӕ хъазынц. Уый фӕстӕ фӕззӕджы хъарм муртӕ зымӕджы фыццаг мӕйӕн ныууадзынц. Кӕрӕдзи фӕивгӕ цардмӕ уайынц. Афӕдз цӕры йӕ лӕппуты мыдӕй. Мӕйтӕ дӕр кӕрӕдзийы нымайынц, сӕр бӕрзонд хӕссынц сӕ кадджын фыдӕй. Бузныг, чызджытӕ, бузныг. Бабӕстӕ цӕрӕнбон бирӕ.